Batuk sudah berminggu-minggu? Sudah minum obat, tapi belum sembuh? Jangan anggap batuk berkepanjangan. Sebagai hal biasa, batuk lebih dari 3 minggu perlu diperiksa. Bisa disebabkan alergi, asma, asam lambung, infeksi paru, atau TBC. Akhirnya, memutuskan mencari. Penyebabnya, Selamat pagi, ada yang bisa kami bantu? Tarik napas dalam-dalam, hembuskan. Batuk ini sudah terjadi cukup lama, saya akan memberikan resep obat, diminum secara teratur ya. waspadai. Jika disertai Batuk sesak lebih dari napas, 3 minggu, demam, segera periksakan atau diri. tak berat badan. Segera periksakan Semakin diri. cepat diperiksa, semakin cepat ditangani. Pernah mengalami batuk lebih dari 3 minggu? Tulis pengalamanmu di kolom komentar. Jangan lupa like dan ikuti channel ini untuk tips kesehatan lainnya.